Intutuking programa mituringan niyang PG. Kailangan ng antabe at gabering pengari karing kaya na ka naman albe. Maya po oras Pampanga, kayan tabing mabilog ka puwersa ng GNN TV 44 Pampanga, mabiyala rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung kabalo, kapamilataan ng garantisadong kompleto ang pabalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap, ngayon Biyernes, January 13, 2023. Iako po'y Benny Quinto at iti in News Force Pampanga. Pasibayo yang may appoint bilang chairman ng CDC, dating Angeles City Mayor Edgardo Pamintuan. Ay ni balita. Pinili ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Attorney Edgardo Pamintuan bilang acting chairperson at member ng Board of Directors ng Clark Development Corporation o CDC. Itiya ing kaduang pamikatagon na pamuntukan ng EDPAM ing CDC. Minunayang may appoint Pamintuan bilang CDC chairman lalam ning administrasyon ng dating Presidente Rodrigo Duterte. Metong yang human rights lawyer Pamintuan at megsilbing alkalde ng Ciudad Angeles kilubning pilang termino. Memontukan niya naman iti King National Housing Authority o NHA at Subic Clark Development Alliance inyang panaunang Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Mapapamurin kanu ing voters registration para kay barangay at SK elections. Bistaman at Domingo namo bayo ing deadline agpang king COMELEC. Ay ng istorya ng Patricia Mamangon. Manatili pamuring mababa ing voters registration para king barangay at sangguniang kabataan elections ang makasadyang ganapan king daratang Oktubre agpang king Commission on Elections. Iti impepasyag ning COMELEC at Domingo bayo ing deadline ning registration king daratang January 31. Agpang kang COMELEC Assistant Regional Director Elmo Duque at chula pa king 69,351 reng meka pagparehistro king mabiluga Central Luzon manibat inyang misunduing voters registration inyang December 12, 2022. Inya kukulay ting COMELEC king publiko na makisan meto nga parehistro bang alina makiyagnan pa kareng managal deadline o last minute registration. Kareng interesadong parehistro makabuklat lareng hanggang municipal at city elections offices Lunes hanggang Sabado manibat alas 8 hanggang alas 5 ninggat panapon. Magdala mong government issued ID o birth certificate o kaya naman school records. Kwalipikadong parehistro para barangay elections, reng edad 18 patas o reng mag-18 bayo ing mismong alalan. Kabang para king SK elections naman, malyari na lang magparehistro bang makaboto reng edad 15 hanggang 17 anyos. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Pasamasa ng Mayor Chris Garbo in Public Market Building ing Ciudad Mabalacat, aasahang magumpisa ngayon 2023. Ay ni ing report. Bang apas ang tinging serbisyo at pipanyalwan dareng Mabalakenyo, sinabi ng Mayor Crisostomo Garbo ing plano ning pamanyamasan o renovation king Public Market Building king dani ning MacArthur Highway, Barangay San Francisco. Agpang king alkalde, magleleyang dinala ng hanggang 200 na milyong peso sa pondo para king repair at renovation ning palengke. Base king inisyal na plano, milugal laking ground floor ing wet section. Kabang second floor na laman, reng non-food items, ang pong aliwang opisina ning LGU at third floor na
naman ing magsilbing parking space. Lalawa na mo naman ng alkalde na magamit siyang 965 square meter aloti bang aparagulyeng public market. Gagawa na nakanuning Urban Poor Affairs Office ing mapping bantang aso panlang i-relocate ren pamilyang salukuyang manoknangan king mesabing gabon. Mi kanala namang solar lighting system king public market bang makatipid king kuryente at agamit mo naman kareng tindahan lakwas na ngating power interruptions. Peki kita nala namang garbo reng miyembro ning Market Vendors Association bang pisabyan ning maging adjustment king rental fees at aliwa pang regulasyon king palengke. Magumpisa ing renovation ning public market building king second half ning banwang 2023. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Atin po mga paling balitang Kapampangan, timpabang balik ng News Force Pampanga. Kuryente ang enerhiyang nagpapaandar sa ating mga appliances tulad ng TV, computer, ilaw at marami pang iba. Ito ay nililikha ng mga generation companies, inihahatid ng mga transmission companies, at ipinamamahagi naman ng mga distribution companies papunta sa mga pabrika, opisina at kabahayan. Ang buwanang singilin ng mga generation companies ay ang generation charge na siyang pinakamalaking bahagi ng ating bill. Ang generation charge din ang pinaka-naaapektuhan sa pagtaas o pagbaba ng presyo ng kuryente per kilowatt hour buwan-buwan. Ang generation charge pati na rin ang transmission charge ay mga pass-through charges. Ibig sabihin, kung ano ang presyo ng pagkakabili nito, ay siya rin ang halagang kinokolekta sa consumer. Ang power distribution company ay tulad ng isang sari-sari store na patingi-tinging nagtitinda at namamahagi ng kuryente. Ang maaasahang serbisyo sa paghatid ng kuryente ay ang distribution charge. Ang singilin sa kuryente ay ibinabase sa nakonsumo ng consumer ayon sa ginamit niyang kilowatt hours sa loob ng isang buwan. Now, you know! Dali pa rin balitang dapat tamong tutukan. Bandakala kanuro ang OFW sa makapagboto king alalan, susubong ning neto nga kongresista ing electronic voting and registration. Pakibalwan tayo ing detalye ing report training. Manualay OFW Party List Representative Marisa Magsino na maragulasaw para kareng overseas Filipino workers o OFWs ing susubong na niting electronic voting at registration. Iti ing makapailalam king House Bill 6770 a pinasa ning kongresista amanyo bong na di na lang upaya ring OFWs at ring seamen a magparehistro, makatanggap balota at makapagboto kapamilatan ning available electronic gadgets. Agpagking OFW party list, kailangan niyang mibayo ing salukuyang batas kapamilatan ning pamag-expand ning voting methods bang aywasan ning voting disenfranchisements at chuking 1.83 million overseas Filipino workers.
Itibang aya sagla namang kanura ang Pilipinong mago bara abroad na bumoto. Agpangking Office of the Overseas Voting ning Commission on Elections o COMELEC, sinabi ng magsino na atsula king 472,559 ring may kapagboto inyang milabas sa alalan kumpara king 1.69 million registered overseas voters. At sumukano king 27.87% ing voter turnout king 2022 national and local elections. Sinyalayo ning panukalang batas ing miamyendan niya ing Republic Act 9189 o ing Overseas Absentee Voting Act of 2003. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Positibo na rin taga Department of Agriculture na tukluya king 100 hanggang 150 pesos in kilo uling sibuyas ora sa datang la imported onions. Ay ni report ng Patricia Mamangon. Asahan ng Department of Agriculture o DA na may babaeng presyo ng sibuyas hanggang dinala na pesos balang kilo ora sa datang laking bansa ring inimporta sibuyas. Lalawan na kanuning ahensya na maabot siya king dinala hanggang 150 pesos balang kilo ing sibuyas, ustong dintang na ring imported onion. Pero kailangan pa mo rin kanong i-calculate final price na ring importers ating cost of production mo naman para karing ortilano king bansa. Tuklo king 21,060 metric tons sing asahang datang king Pilipinas bayo miras ing January 27 bang aprotektan la rin Pilipinong ortilano lakwas at makatudya naman iti king panahon ning karelang pamamupol. Ela kanumisa ng datang king bansa reng inimport a sibuyas. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Dakalakwentong baryo ng mga tuwa at keraklan kareting patungkol karing bundok. Hinyati niya namang kwentong makasalikot ing bundok pinatubo. Nanuya kaya reti. King Aita deng minunang menok nangan king bulkan. Pepalagyuan dating pinatubo bilang pamagkilala king gabun abi pagpatubuan o pitatam nanda. Kikilalanan dereti apo na malyari ing Diyos ning kaganapan o Lord of Events. Panwalan da rin kulot na ing malyaring pamamakbong ning bulkan, pahuli ning mimwaing apo king gagawang illegal a pamamutot kun at pamangulkulkete para king geothermal heat o paling manibat king lalam na niti. Sang kaning matigi ka paman ng palataya da rin Aita, sinalikot laking kuweba ning pinatubo inyang magbugayang lahariti king kapanwalang miligtas la. Ing makalungkot mo abe, naking dakal da rin sinuklab king kuweba at lulamo ding miligtas. Sumangid ning trahedya, panwalanda pa rin ding kapatad da kulot na pamagparusa ing kinggulot ning lahar at ilang miligtas ing pinili ng apo na malyari ang magtaglus king pamagprotekta king bulkan. Liban king paliwanag ng siyensya king pamamakbong ning bulkang pinatubo at inla namang sariling eksplanasyon ng kabalentamong kulot. Makanyan paman, betong itutumbukan ng karelang kapanwalan na yung pamanyaman talaking kalikasan, posibleng maging sangkan ng trahedya. Para kimbili ng panahon king lalawigan, balaw sa panamdaman ng pamanuran king Baragula Party ng bansa ay epekto ng mabantay low pressure area ay ikitan king party ng Hinatuan Surigao del Sur. Mababa naman ang chance ang maging bagyo iti, pero posible ang dalipad king Visayas Mindanao area base king wind forecast. Kawani king LPA mimiral pamurin ing hanging amyam king northern at central Luzon. Kabalen, maging party ka king pamagbalita ket king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyu o reklamo king kayong lugar. Malyari mong ikwento o isumbong kapangilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Malyari mo naman mag-post king kaming Facebook account. Palalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 Pampanga, ingadinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kareng hanggang Kapampangan. Ayalben nyo lang yan ng Biyernes, ring may kala pa istorya keting probinsya.
Ako po'y Benny Quinto at iting News Force Pampanga, Balitang Tutu, King Balen, Susuy. Kuryente ang enerhiyang nagpapaandar sa ating mga appliances tulad ng TV, computer, ilaw at marami pang iba. Ito ay nililikha ng mga generation companies, inihahatid ng mga transmission companies, at ipinamamahagi naman ng mga distribution companies papunta sa mga pabrika, opisina at kabahayan. Ang buwanang singilin ng mga generation companies ay ang generation charge na siyang pinakamalaking bahagi ng ating bill. Ang generation charge din ang pinaka-naaapektuhan sa pagtaas o pagbaba ng presyo ng kuryente per kilowatt hour buwan-buwan. Ang generation charge pati na rin ang transmission charge ay mga pass-through charges. Ibig sabihin, kung ano ang presyo ng pagkakabili nito, ay siya rin ang halagang kinokolekta sa consumer. Ang Power Distribution Company ay tulad ng isang sari-sari store na patingi-tinging nagtitinda at namamahagi ng kuryente. Ang maaasahang serbisyo sa paghatid ng kuryente ay ang distribution charge. Ang singilin sa kuryente ay ibinabase sa nakonsumo ng consumer ayon sa ginamit niyang kilowatt hours sa loob ng isang buwan. Now, you know! Lagning aldo, arapan mengke kang bie. Dumiman kat magkanta, pasalamat king mimye. Pampanga, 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 Pampanga. Kapampangan, sisig, pindang at puro, tagilo, kamaru. Minangasan gulang lang, kilo, pangat, asado, pansit, luglug, talangga, biringi, pesa, umay.
Palenamit mo king lagu, kailangan dumayo. King patag man o bundok, dumurot ka bunto. Mekeni tuki ka, Manaus ka Pampanga. Mekeni tuki ka, mamasyal ka Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libot-libot, turut-turut. Etuke, abe, mamasyal ka Pampanga. Isambantang pagmarakul, matwang bale ng apu. Parang leking paropa, bundok ning alaya. Mekeni tuki ka, Manaus ka Pampanga. Mekeni tuki ka, mamasyal ka Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libot-libot, turut-turut. Etuke, abe, mamasyal ka Pampanga. Nung bisa kang pialben, apatungkol ding balen. Biyaya liwang piyesta, kulturang pakaman. Ligan parul, akong iru. Tugon pinulo, sisig santo, kuraldal. Sinukwal Festival.